muid I grúpa darbannam Club Siúlach Scéalach. Satharn muid amach hon siúlach a bheith agin agus ar Gaeilge a úsáid agus a Gaeilge a fiamsa agus a spreagú. Mar tá dúil mór agin go léir ar Gaeilge a úsáid agus níl seansna agin é úsáid de gnáil. Tá muid ar an Canálach Ríoga anseo inniu I baile an áise in hangamar ó Cuslan Canucha agus bí muid I Lawacán sa Parc Ní Catriona agus Parc an Fanisce agus Cnucan Teagmháil agus áitina mar sin. Tá sé an cardúil níl brú nó stró ar aon duine tá caiideán éagsúla an na Gaeilge agus tá sé go hionntach tá sé ar áwas ná an rud is fearr lom sa seachtain hon a dhéanamh. Tá tú Eneke agus lár an baile mór ach tá sin tú go bhfuil tú a muid faoin túí chomáid. Tá se an jazz agus is féidir leat cant agus ag tógur isteach gach rud faoi an nádor a faoi na éonlaí faoi an spéirósta cionn rudí mar sin níl an cór traffic nó rud a cinse háartort bhfuil sa god. Is féidir leat cinál déide héana chluisteáil agus cant leis gach éine tá háartort. Is as don chuin me gon gohéir. Tá min seo hamla chéile harta blian don níos mó. Tagann go fér vinnig agus síimena mai. Ba sé go hálinn casa le grúpa mar seo go bhfuil simicus a Gaeilge. Ní ra brúir éine techt ná rud ar be mar sin so sin an fá go dagam me seo agus íban le mar grúp. Tá sé anna hó síalta agus tá míid mo faoine air. Tá míid I fáil pí sacalaíochta, tá míid fiochan teir rahanna an óir. Bhí míid fiochan teir dahan an taobh agus ag spalp ní ríon a spalpa nuasarin, bhí míid anna haine bheas.